ketok ke lake akeheno ba kele damde avelo. Athe akara asor arongpi asor ke lake kara ke lake non het lang. Kara asarbura ta kopipine dolang mati, sarmekhri ta ho, sarmekhri pen ta ako kopipine latum angthun latum athe arleng kethe arong dak ho. Non het non dik pen arong kali, arleng kethe nangkapahupo a-ong arong ba amethang dak pen ta EM ta produce olo langdam ete. Lasi bahari arongsopi Nagaland border non la ilitum keklem nangkok, labang ke hoitu laso signboard nangke-e program pulo ipu ke. Puvoiphit seta signboard nangke-e abang ilitum abang ke Rongbarim, non Karbi Rongbarim don 300 sose itum rong acho kimji pu non ta kimbomlo. Rat atum kam chiklembomlo, ahem kadokave tingsing chidipbomlo, haladak abang ke almost success alongsi vanglo. Lasi Rongbarim pen patirpi ponsi Nagaland ari border Karbi Anglong pen Nagaland ari Karbi arongsopi do-an, rongso le punoi, rong kethe le punoi, Rongbarim le punoi, Rongkimi le punoi, kadokave arong chelangpet pen isi ajakong khei, Karbi akhei ajakong kepangrum pen Nagaland border mo kesung keboi kadokave ta arjap rapet nang pu kepatirpi ponji aphansi Karbi Rongbarim keseng ta kesenglo. Laso pensi non tebok hetlo pen first step nangdenglo. First step ke kalilo ini ke hala RSN pu alongle achu chibong sai along ta itum Rongbarim pensi patirpi damlo, hadak ta chedanbomlo. Aphi ta non dak abang ta ako vanglo Kara Rongpi arong. Dak Kara Rongpi arong along ta Kara ke non het pen akara arong kalilo lagi. Kara ke non het lang, 1858 lang seta alang ingthun-et ho 16th century British atum mane ha England pen vangvelang. La-an pen ta mane laso Mikir Phukon Rongpi ta ho alangtum chipu, latum mo pen pubom akhon bamon Singhason pen senang isunlo. Aphi ta non an ke lahai osomar atum an ke ove kre kethom ove kre phli le ho. Rong asar kemani angdeng le langdam pulote non la Sondro Rongpi an abang ke 2011 pen alangtum chelalo, Sondro Rongpi non chobom an ke ove kep lo. Lale mathadam pulote ilitum ningkan 400, ningkan 500. Laso arong aphan kopi apot ilitum Karagaon dak pini arni tar pangthek mane signboard nangtar nangkok. Signboard nangtar nangkok ke, ini langlote signboard achi-o highway adung lake, ini bihek bisi bisi ko-an lo dampo, 15-20 hajar lasi ilitum matha. Aphi ta laso ahormu ke important piklo, Chiri arong ta aru le arongpi arongthe pusita mo arnisi ke ko-an ne area Chiri arong ke chodei pusitame amu ke achi ve. Puson dak thaksi ilitum a-concept lo lahenlo laso signboard hen. Concept pu ahormu ke BOG lagi. Ha, vision pu ahormu ke BOG. Laso a-vision nangke-e lo ilitum dak. Lapen pini ason son la ilitum bang thomkep phlikep vet seta kachetong long labang ning arong piklo. Lapen a-obostha kopi koson ma Nagaland border ke mo pen pubom ni ko-an ne pen chiparjudet ta osomar kebi kithi aklim angphang angphar pangrumpet ta bang kep lele dak. Chingrum ahedet lo. La pini akachepha a-meeting ke mane longle nangthi ma pima. Mane longle nangrai aphan ma pima. Mane rong nangpahinoi aphan ma pima. Lasi rong asor aphan ta puthai avedet. Athe dak ke lutera, Hindi tumi pu lutera, dalal. Meheno Karbi pen chenglok. Karbi ta dalal dolo dak ke. Naga det kalilo. Ba konane Bihari, Miya, ba Nepali det kalilo. Chingvui kunglo. Laso along area ke isi itum Karbi akhei aning kehang pen le lapu jitu kereng bom kalilo lagi. Achethe sim, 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 sim chotlo. Kara arong pupu ke, Kara Rongpi arong pupu ke pini arni Kara det kalilo. Kara lo, Longhup Timung lo, haladak Vophong Taro lo, hadak ke don ni don thom ni an avelo. Singkiling arong lo, halahai ke pangrum ete mane don kep kelele asai detlo, nane don pho, nane don ni, nane don thom, dak Kara arong abang ke non pangrum ete alongle pini arni anta isi existence kedolang pu pen le langdam pulote lapu pini atum lo yo, kiba Gulson atum pen ke don ingkoi ra hini kethom ansi dolo. Non alanglitum abang non alongle phelang dak ta dolang. Plus hala Lok Borsing atum, Meheran atum, latum abang dolang. Latum abang mo ningkan isi hini ke ako hem nangchikimsi vangpo pu akhobor ta longlo alangtum aphan abang ke. Sa non dovek ke hemchet hemplak pangrum ete don ingkoi jene tene. Lapen abat avedetlo. Seta akethenei lo. So dak la Longkathar pen batde la dak pen ha Singkiling an dak abang ke akethenei lo Kara Rongpi arong pule pini arni pu ta heno ni. Puvoiphit ta matric ke pass ta mo pen la ko abang inutvetji. Ne matha tengte. Ako mane inut banghini dolang tahai. Hala Jirsong Rongpi atum mokha ta dolang tahai. Sitame mane non son chingrum haihedetlo. Lapen thilop lop lote mane ta target pu. Thekser lote mane ta target pu. Mane ladak isi amahol isi Karbi akhei kereng unji a-obostha abang pini arni avedet. 1858 le itum dhuri nang ha 16th century an a-history ta arplung nangnelo. 1858 pen abang genuine isi history abang thorlo. Hala kikoi kecheng ilitum Kara Rongpi pen le nangcheng. La Kara Rongpi laso history dak nangkangthun nangkok pilo lason a-signboard ke ha Hidipi ta eme he, ha Khatkhati nane ta eme he. Pi apot ilitum dak Nagaland border along nangke-e nangkok ba Kara Rongpi a-history aphan ilitum nangpareng thu nangkok, ako ahu or nangpi thu nangkok, ako lam kimi tahai pu seta labang ilitum pareng thu nangkok. Rong barim lo seta labang ilitum abang, ilitum ahin pen ako signboard nang-e thu nangset a-obostha lake lalo. Je Kara Gaon, ASRF 1986 aningkan ASRF battalion camp vanglo. Laso battalion camp vangdet pen abangke a-famous bisi lo Kara Gaon pulote ilitum abang chinine, Hidipi Dillai asor abang Kara Gaon chinine, chinine, Dokmoka asor abang chinine tahai. Sa Kara Gaon pulote ha Manipur pen ta chinile. Kara Gaon pulote pini arni ha Mokokchung asor ta chinile. Kara Gaon pulote pini ha Kohima asor ta chinile. Pi apotlo chini ke, athe hala Nagaland a-arleng kethe atum, arlo kedo pen chenglok hala dak a-arleng kethe atum ne amen en-elo. Ladak la pini along ke. Sitame dak ahoklo, amen en-e mane pu kachini dak iphan je SC Jamir akehai. Dei, Nagaland pen Chief Minister kemani batai ko-an lo ne. Lapen Governor ta na state ne kemani damtang. SC Jamir alongle ta do, lapu jo. Lahai ta, la-an sosesi TR Zeliang sahab alongle ta dolo, lason dak thaksi anut anut arleng kethe arlo kedo abangke hisap si un-e le. Nagaland arlo kedo atum pu longle nanginam pu ya ke hisap si un-elo. Non dak itum dobom ta, ta nong de mane abangke dak ne longle longle chohoilo pu angdeng si dopo. Mane itum kedong, dak le dong ta Naga longle, pu le dong ta komane longle, dak le iphi le chirui ta lason a-obostha si itum dak vang. Lake non pu alanglitum Rongpi asor mane aphan lake blame pu alam kalilo. Lake inutvet pen le laso bemar kevang kali. Ne abangke pu abangke abemar dokoklo, chehek nangpo. A-cancer ke nang unloklo, ibang nangchotdetlo. Ekarjong anta le-etlo, ekarjong ta thithi rengreng ha chom arong pen pirthe helat voilo. Achethe simsim cholo non lahai Nagaland border ari arong mokha kadokave. Hajira kadokave itum choklembomlo, methang apok aphan ne bor-ibomlo, klembom. Office pini arni ilitum laso Kara Rongpi arong a-signboard nang-epi tanlo. Ladak pen ilitum cheng nangpo, isi a-sentiment ilitum chidro ni anuttin aning along ta dak pen ke asap asap asap. Pini ilitum than nang rong rat kadokave social media chatai pen so ilitum pali nang, non malomso aphi lote dak pen isi a-message lo nang, ilitum keklem kedam kadokave isi akimi aphan mathapon nang. Kara Gaon pu ke pini arni ke nane Karbi arong pu abangke tintedetlo, athe Karbi theklongledetlo ek number. Dui number abangke Kara pu ke itum abhasa kali mati. Itum a-language kali, Kara pu ke Okhomia pen ne kopi le nelo, manu bisi Kara ase pu type si Kara ke pine Kosari arong, pine Naga arong, kopine arong lasonsi tinlo, Miya arong, Bihari arong lasonsi Kara arong pu ke tin ronglo. Lasi itum abangke Kara Rongpi Gaon ba Kara Rongpi village pulote labang, oh, Arleng arong ba. Laso abang ilitum abang mo mo ta isi Kara Rongpi arong pu la Rongpi asor aphan le pathedun ok ok mak pu ya lo ne abang. Ne methang Rongpi kali. Kopi ta neli abangke Rongpi asor aphan ilitum pathedun ok-e pulote la Kara Gaon under loksi GB bang sirkep do. La bang sirkep pen Karbi arong ha kecheng ke la irong verlo. Irong mane latum khon bamon pen nangsun rapet ke Kara Rongpi, Phankhri arong non Long Kathar lo. Hala pu Sondro Kathar, Binod Kathar atum arong lo. Lapen thu Longhup Timung. La Longhup Timung ta pudet, Tokbi ta pudet. Non la solar parlo arong. La rong thom verlo. Baki la rong throk kosonsi vangjui inte. Dak lo ilitum mathadam nangji. Rong throk ke pilo, Rai Busti, Rana Busti, Barli Busti. Barli ke la kiba lo, saki itum lo, Adivasi arong lo, Barli arong, ha men tiso kedai. Lapen thu Rebo arong abangke ha sa bagan kedai, Rebo ta lata Adivasi atum lo. Lapen Rana Busti, Rai Busti, lapen Gotom Busti abang Nepali arong, rong thom nanglong unlo. Pu rong thom, ha pu rong ni ko-an lo, rong pho, lapen ke kopi dolang lo ko? Gautam Bosti pu-etlo. Rai Bosti pulo, Rana Bosti. Rongthom lo, Rongsir. Oh, kali irong ke Arleng arong virdetlo, lasi amen ta chetengnedetlo. Kali, hala, Sangpo Ingti. Sangpo Ingti. Sangpo Ingti pu ta dak Karbi arong dolo. Alongle ke non solar kedun area lo bo. Lalo. Virdetlo. Langroi so kota do ko. Idon ta avelo. Idon ta avelo. Anke non ladak Kara arong, dak Kara SGB pensi ha Balijan. Dei, Balijan ta non SGB lo. Seta mane Kara or Kara hala Balijan hala Rongphar arong. Hala Ikris atum arong. Hala Rongphar arong tame, hala dak tame aphrang ke Kara arat lo. Kara arong under lo. Kopi sitame, halang de lok neli ningje la. Alom si. Amatsi lahai la Balijan aphan abang non PC area thak lo ta choklo, Arleng hijan side lo hala abang. Non ilitum la Rongsirkep kedo lo, ASRF camp ta dak vangjuilo. Alongle ke 99% lake bhul avelo, ilitum research et ta choklo, 99% ke ilitum Karbi hatot avelo, Kara gaon under alongle ke. La 1% ke la rong jene tene la rong dolang, pu dolang. Lapen ke Lokborsing atum alongle abang do tahai lang, lapen hala ik kiba atum alongle la Sotro Bhai atum alongle alangtum abang do tahai. Lapen abahere ke dak dalali atum lasonsi nangklemlo, ilitum Karbi akhei atum ta. Diphu pen vangpo. Anane Khatkhati pen vangpo. Nelitum arong along pen ta vangpo. Lasonsi kadokave nahok ta ba nakanaradat kalilo dak. Karbi atum ta dalal dopiklo dak. Kara arong keparengji, Karbi Anglong pachingthurji aphan amen pen puya ke zero lo. Dak arong ke nangli theroi te mo pen ne pulo ke. Don ingkoi vet ahem ta. Ek hopta pen keparju ta bangkep ta monit nangolailedetlo. Lake Molen Teron ne inutvet ta Kara arong don ingkoi ke anerlo nerlo mate hem me kai tekangdet ta majok ta 2A ap nangchepudun thekthelo dak ke. Lason obostha si dolo. Pulote bang nakanara ba kaprek kaprek akhei atum nangka-attack-ji pu ke ladak ke osomar chilemlo lake. Banghini bak le vang na choklo. Lasi itum la-ansi arong ilitum ajakong la-ansi kebop la-ansi kavelo, inut amonit hospital along do pen patient ICU arlo dokok pen achethe sim sim, thi-etlo ma ring-etlo ma pu doctor atum abang thalang dei, observation alongsi do he, inghong chetha, dead body mo nanglodunpo pu angdeng si dolo. Anke laso ahormu ke son longle phelang ahormu son binak ho. Je pini arni ke laso monit ke thi-etlo, monit atum abang ke pini arni ke o to nephu thilotlo pu seta, hala ephu kethi abang ta amen vangthu, ne longpo ne komat longpo ne. Amen irthu itum Karbi atum. Seta alongle Kara gaon alongle ke nang-itip dak ke Karbi atum ahatot pen bang akhei along damjuilo dak ke, ne tribal non tribal alam le pudam kalilo dei, bang akhei pulote Arleng pen batdetlo dak ke. Halatum ahatot damjuilo pulo lahai alongle ke mo alangtum thilot aphi, Amuka Sarthe Rongpi thilot aphi, Molen Teron thilot aphi, komane Jogot Rongpi thilot aphi, mane Sondro Rongpi thilot aphi, Rajen Rongpi thilot aphi ke alongle chivoithu phak nang pu ke bang epupelo mati. List ta kali, ajat ta kali mati. Iti ba area nangnamdetlo. Apoisa sap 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 nangron krailo. Itum cho-ilo, jun-ilo, gari ghura chenam-ilo. Seta gari ghura anta chenam thek abang avedetlo. Arong ke jutlutlo, akara arong ke. Gari kedo ta bang thom ne anvet dak. Hisap ete four wheeler hum ko-anlo, mehe mo nangthan tha dei. Seta neli matha ateng ne hum thom bak si dolo. Scooty hum phli hum pho bak si dolo. Latum aphan jinso meme, latum la non ove atum agolti det kali lake. Lake ningkan 30, 40, 50 aphrang pensi laso bemar nangke-un tang. Amat non rong asar kecho atum ta amahang jerem temlo. Pine alahai alam nangningje dunji aphan anta halatum ta isi a-problem alongsi do. Lapen dak non nangkachonamdun mi alongle nane chiri 20, nane chiri 30 atum abangsi, halatumsi therji la rong asar, rup asar, dak a-local atum abangke, latum abangke kaphere chonhir. Ako phere re jako pulo. Dak karchakji ajakong masi avelang, inut bak aparok ha kecheng ardap den phratji ajakong dak seng selang. Laso abang ilitum abang non abang chethan chimung ponang, ketheng kechok pu alam det kali, puvoiphit ta bor-i nangji lahai arong. Anke pina pina dik solar project ta vangpo. Ko-an ne aparok ke anke dak si ako nangbui thuplak lipo yo. Solar project ta hang ang, welcome ang, hala le ison lo, la le belek a-chapter lo. Sa non itum abangke solar project ke vangpo, neli dak hang un-e, nangli dak hang un-e ta tahai. Lasi non abangke Karbi arong sai de ho Nagaland border ari ta pu abang ilitum abang establish det nanglang dak pen ha. Kiba Noken Tokbi atum arong ha, Ingleng arong ah. Sarbura Bey pu arong ta do, don thom ni si do. Lason athak si lasi ilitum non abangke, ilitum agenda abangke la nangji ho, je Kara Rongpi arong. Kara Gaon pu abangke Parok arong mane Khai arong nangnaklo. Kara Rongpi arong. Establish ke 1858 si dak bikoklo. Lapen latum ke majok ta 2A apu puno a history clear o latum. Athe kopi pulo clear abangke Kara asopo Langtuk. Kara ke asomar do he, sitame itum abang kengdet si langlo. Kara asopo Langtuk dolo. Langtuk, Sarthe, pipine dolo dei. Anke la Kara, la hala Lang, Kara asopo Langtuk. Kara Rongpi ma dei. Laso asopo Langtuk. Langtuk asopi kave pu abang aphan si anke first Karbi Anglong a CEM. Khorsing member bura he. Khorsing Terang. Anke alang ke 1937 aningkan ke Assam Province along Member of Legislative Council, MLC, kemandun cheng 1937 aningkan ha Shillong along kangnidun long abanglo Khorsing member ke. Khorsing member ke ahu porong abang ke ingnar pensi vang vang dak ke dilo. Nathe neli pai atum mokha nangthan tigang la thithe ko di. Khorsing member ke vang ke dak ke Kara arong ke vang ke ingnar pensi vang. Jeng to jeng ni alang ke pu Dhansiri kengkeng Diphu pen pu nanghelatpo. Anke ha Dimapur la non la Dimapur ta la Marwari building he hala he. Town committee. Town committee he. Halaso ari nat hela Durga Mondir. Ladak ke Khorsing member bura a building dolo dak. Halaso ta alang chijor dikang alone Naga atum kithi alone lo alang ta dodun hai chedandun. Non la-an arat pen ke itum chedandun hai he mati ha. Ama Khorsing member ta pusi pekchot, pekchot, pekchot lo ti ho so un-edetlo alang ta. Isi matha-et te. Ama archak un-edetlo. So ajakong avedet ama. Ama aphi chelang-et ta Karbi akhei ke kecho kejun kangri kangkrang lok pu ke bang ron kevang lo to ti koli pulote kekat pen abang he ke ave mati. Ama laso awostha abang itum abang ningkan pharo pharo parjet pen non anta chelardun thekthelang. Pirthe kevang itum amotlob non anta chechininelang je kopi aphansi itum Karbi akhei along nangkajonmo ma, lapen itum adaito kopi ma. Itum ke kengdet ke bang politician atum nangthanlo Hemprek, Sixth Schedule. Lason ni velang itum non chini. Hemprek, Sixth Schedule lapen kaprek kaprek do tahai po. Aphi ta neli pu abang ke lahai ke dolo thetan mati. Hemprek ke itum abang thombet pen le chopalong unji kali mati lake. Rat cheton ni hala le belek a chapter lo. Sa non abang itum ke-unji ke kopilo, itum imek atheno kopisi Karbi akhei atum sungbom ma. Halahai bemar mokha abang itum thek muchot, re muchot, mane matric pass abang do, mane pini abang do pulote itum mokha identify kuri nangpo halahai bemar kopilo. Non pini arni Kara Rongpi arong itum jongsi pining pareng dunde pulote moning solar kevangdet pen ke laso arong ke vanish po. Arong ke ekdom khotom. 99% bang hatot si do. Bang building pas tala, 10 tala nangchikimpo mati di. Jakong horang ta mo pen la rong pho rong throk bang aso arong atum si jakong horang kadokave ta hatum si nang-onglo. A square kilometer lang-et te Karbi Anglong ke ko-anlo, 4334 square kilometer mati di. Karagaon loksi 50 square kilometer bang longle ke out of 10,434 square kilometer ke 50 square kilometer ke Karagaon longlelo. Minimum seta. Ake kom sa athe lake puso ta nathu langlote Dimapur dailap. Hala achule eviction, Khan Bosti Dudu Colony. Lapen ke la Kara ASRF battalion camp. Hala langroi pen chenglok pu Mentiso, pu North ta nathu a border ke. North lo, North West lo, labang ke kikoi, Mentiso. Lapen thu ako Bongrung a SGB a border. Lapen thu lapu West anatthu abang langlote Balijan. Lapen ke Singkiling ta chedai bo nanglitum. Chedai lok bo. Mate Balijan si dolo. Balijan si dolo anke Lengri sa bagan dolo. Lapu East anatthu abang ke lake National Highway 39. Halalo. Lasi la-an area ke thek ke 50 square kilometer ta nong de susi det na. Ladak pen Karbi ke la don ingkoi vel. La-an alongle pen don ingkoi avelo. 1986 aningkan ASRF battalion camp vanglo. Lapen thu non Rai Bosti pu do, Rana Bosti pu do. Non along tin ta nangtum chitha buhi check dam pulote Arleng amen do. La hala dalali atum amen longpik ida. Nani pen amen chetha ponthot, nani pen sonpo, hala bang akhei atum pen chingki chethanpo athe. Dak abang ke hala rong asor abang ta alongle kejordet pu. Komane abang ta rong asor det dolo dak. Mane abang ta patta kuri pu jordet pu. Patta kuri re pu seta jordet pu. Hala pidet aphi kagos bonai nedet ti isi abang ke settlement office ta kagos pi ke pi-o sitame Sixth Schedule dokok ajoine abangke. Non lom le Sixth Schedule le me ma heno ma pu chibong isai hedi. A Sixth Schedule ke me ke mesen neli matha ateng hedi. Laso ajoine si asap o kopilo ma ho, akarchak so ta kedolo pen naka nara kaprek akhei atum sitame patta abang chiklem phit un-edet hedi. Amat la kachiklem un-e abang mane son dolo, non lason obostha si vanglo. Mane abangke Langroi Parai atum abangke, Phubong along atum abangke ningkan 30 40 lo longle namdelo. Amat alangtum voter ID dak kave ajoine patta ta klem un-edetlo. Lapen council asor ta patta pipedet titi ta dodo. Lason amat alangtum abangke non abangke kachijor tikangpo obostha alongsi dolo. Hala abong along non ta. Laso kachijor tikangpo pu ahut abangke ilitum non anta kachinamdun thudetji ajakong abang avedetlo itum akhei along. Alongle kachinamdun thuji kejor tang alongle kachithi pen kachinamdunji. Laso capacity ilitum avedetlo. Amatsi non abangke tebok het atum ta bang accord sign selang. Hatum arlo kedo atum ta non anta ram arlo block si dolang. Mo koso arni ne central government atum lahai atum aphan sign ji. Anke Greater Nagalim a-concept ke non anta pura dolim lang abangke. Non anta 1% ta veksu selang. Laso along an ke arat alongle phelang ke pu, netum arat nasi do ma haladak ke netum ahin pen development pilong nangji pupong mati. Alongle ke bang hato damthailo mati. A record kadokave dokhol chepaklang unpo, neta dak hem ihum chikim-etlo, neta ningkan 30 aphrang pensi namtang. Dak tang. Po ilitum laso along ke 100 kilometer ke ilitum pudunjui. Ekdom mane dak khang un-edet ilitum. Ako kali pulote ilitum mo aphi hedi. La-an sose problem thena. Lasi non kevang netum lasonsi nang acting lo. Je Rongpi asor aphan ta gaonbura ta rirelo, arong asor ta rirelo. Direct ham, ekdom la mediator atum pen chelangpo, ha nane asor, nane asor, dalali atum pen chelangpo, Diphu kagos klem dampo, dak vangphitlo, thi phitpo, jori jor phitpo. Seta ladak je Kara Rongpi asor, ba ko nane Karlong Kathar asor, nane Bongrung asor, isi akechak net abang avelo. Ahero do-an na chijordun thailo. Local ahero do-an, local along teke sosi kachikrong atum ta do-o, la itum along area Nagaland border ta, neta teke, neta teke, neta longle thithek, neta pini. Seta latum a-okat nangtum langtha. Cheklo jon jon ni chelangtha. A finishing ke latum longle kejor a-customer kiri pen abahe, rik thang er ta avelo. Thang ta ave, lahai atum hero chikrong pura theng ret nai, chok ret nai, son man ke. Jakong sitame phe nangpo, apen sitame plok nangpo pini arni ke. Ne pui abangke la-an angdengsi vang. Pini arni da rong hedi. La gunda si chipupu, nangphan nephan si nangtheri son atum. Ha kopine arlo kedo amen nang-enji latum. Mane kopine asong amen nang-enji. Seta latum la non hala lok sarthe aphan ason ke Diphu kethap pon onglo. Pini ta kelong un-edetlo neke. Meeting do nangpo pini ta long un-edetlo neke. Amat la onglo iklo la Rajen Rongpi ansi ho Diphu call thusi la ko aphan inut an ke nangbi pitha nephan rong kam do ari asor do nai. Netum ke vangpo nane hong pen vangpo netum ke meeting nangdopo jutko lale netum target kali. Non mo aphi lamthe isi ba aning chibi abang do-i mene pusi ove kimi atum aphansi kachohanglo, latum aphan chorolo, nangtum nangpala avedet ta, nangtum negative netum aphan nangmathari, kaprek otherwise enri, itum ke chichini rapetlo, longle kejor kejor de ke border asor ke, Nagaland border asor ke itum ke, seta abemar ke lapu ke nang ta non anta mathathelang, ne ta mathathelang mene. Lasi derong chotlo, matha nang, kopi koson ma problem ta pini pen ke itum along-e kesomlo, Kara Rongpi arong establish 1858 pulote kopilo ma, arleng det arong pen le aban nai biya kalilo Kara Rongpi ke. Karbi puno hala kaprek akhei Naga, Kosari, ha Bengali arong, Bihari arong. Do-an arong pen anta aban nai man pu la, laso arong. Abarim nailo la. Laso abarim nai bonai ne pulote bang ke 1963 state kelong a history si nangchingthum mati. Jo non along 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 signal Angami along pen chenglok kadokave itum Arleng arong an ke non viralo Lokbok Tisso atum non dolang Khermohol di. Khermohol Lokbok Tisso atum dolang latum abang ta. Ha non pen kali mana kai ahut pen lo latum abang do loklo. Latum along ta itum humri dam nai. Kachebong chingcheng aphan kali. Mane longri mane state kekap pen mane aphan kithi dam nai ya kali. Je ilitum adim abang chiroi kha nai. Non pini ilitum lahai alam aningje ke mane aphan pu ka-attack dai lapu kali. Ilitum alongle ke thipo. Alongle thi paka po. Pu ta kali, pu ta kalipo, poisa cho-en chompo, la esh kuripo. Oh, la-an verli. Lasi neli pu abang ke, dak abang ke nane local atum, unlocal atum pudet detlo, dak ke adalal ke Karbi si ke-ong. Karbi hi, jansi longle dalal ke-ong. Laso ajoine si Kara asor pini ko-an itum meeting do puta nangke-olai dun hai he ta, itum aphan ta longle dalal nangtinkoklo lamang e. Nane longle ithi dang bon biasi bang an parju eta nangdun hai he dali. Athe latum aphan use piklo. Asil suhi ahut ke Kara Kang asor asil suhi nangji. Kechokche ke lapu la Lok Sarthe Rongpi ta do tahai pu lata. Sita do sita ko pulo mati yo, Karbi jan chijinso thumi mati. Lasi ne bang cherap rap pet ra. Pu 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 ta chipu nangnelo, klem rap pet nang, kechenglo. Ave isi a-system bang itum bang je Nagaland border ari ke jongsi Karbi Anglong a-border pa-secure ji pulote la Karbi arong an bang pareng thu et nanglang, revive et nanglang la. Achethe simsim arong dolang, dak Kara Rongpi, laso pen det Balijan, laso pen det ha Vophong Taro, Vophong Taro det pen ha Singkiling, Singkiling det pen ha pu kopine Baliram Terang ne pine, laso pen Sarbura Bey, Sarbura Bey pen ha Dhonsing Engleng. Laso ari an abang itum bang pareng det nanglang. Lapen thu konatsi Karbi arong kethai nangji ma. Non rong kep itum mane longle hala jhamela longle thi pen sita rong kep itum seng nanglang Karbi dordet detlo pulote itum parju thu nang. Karbi Anglong along homosti 26 do. Konat ma Karbi akhei homo ke-ong nai ba aning hang bang aling lake. Athe lake kopine ahormu son ra chiron chebak ahormu ta kali. Aning hang hang bang aling Nagaland border kevang kangtum atum aphan itum welcome nang. Itum rong konatsi jok meme ma jate jen amalik abang a-guardian abang itum Karbi atum chikrong longver nangji. Pini arni malik nangri re lo. Mane longle akam le nangklem ita mane chiri pho do, chiri kep do, chiri pharo isi lo, hisap si ave mati Kara rong sor aphan. Ker si ani mati, ker dordedetlo. Neli lapu ta kedo heloving, nanglitum lapu ta kedo heloving. Ko-an lo kevangpo, ko-an lo ke-protection ne pipo. Lasi Dudu Colony pen Khan Bosti ke council atum ajakong chepaharjaklo, eviction kurilo, laso pen abang ke itum rat atum ta isi abang ke cherokdun tok nangpo. Hosur eviction pa kekuri ke kopi aphan lo, political a-mileage ale aphan chot ma, mate kopi aphansi klem chotlo. Isi alam lo di, politics atum abang sita ke-un si la-an avelo council along ke. Council pensi rong iseng pi pu ke lake provision ave mati. Rong achoseng nangji, rong rup kepangthir thu nangji, la-an se kepangtang thu nangji pulote adaito ke itum Karbi a-intellectual atum thekthekthe sita. Intellectual pulote la Diphu ingni phrong, ekdom isi arlo ingni phrong, del intellectual kali mati. Ground zero along masi itum keklem kedam mesen atum an ke intellectual. Pini arni ke hala lamthe mesen mesen pen kaningje pen ha ekdom high profile nai a-seat along ingni longpok pen pu CEM pen chingki chethan along direct direct debate along halatum det le intellectual kalilo. Intellectual ke nangli pen neli. Intellectual ke nangli pen neli son thakthak bang hajaro do. Amethang arong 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 aphan kachiklem hedi. Halahai atum henlo intellectual. Kethek kere abemar chini pakka pensi bang keklemlo. Laso alongsi ilitum pini arni jo malang ate bang thomkep soselo non ta. Sitame laso ajakong ilitum kachingrum long ta kosonlo ilitum kachetong. Rongbarim ilitum sengdetlo, don 300 sose Karbi arong pasengji pulo, hadak pensi ilitum chechinilo, chingki chethan longlo. Laso ajakong kar-i neli ide melep meleplo. Nagaland border loksi neli ta, neli phu nelitum ta ove throksi le dak kedodun. Nelitum nangsun bang ha Singhason pen. Singhason hadak Dambukso akengri pensi nelitum nangsunlo, vang vanglo, ha Dillai along ta dolo pulo enten sa nelitum ta ove throksi lo pini arni ane khot khoti. Ha Dhansiri along roi tong dam mamlo, hopu parun edetlo, thon neli phu phu atum bang ke amaso along nangdolin thiplo. Laso pen ke arong kethir side dilo non Nagaland border ari jongsi langdam pulote isi isi arong 150 bosor, 200 bosor. Ha, lason side dilo arong barim ove throk, ove throksi pen arong side dilo. Voiphit ta lahai arong alom ke ser le ka-ulai kali Nagaland border ari ke. Ha koila mati ason ra koila ulai ma koila chejor pen le kevir pu ya kali dak bang ke. Nane Silveta ason ra koila ulai ma sangti ulai la sangti le kejor pu ya kali, la kali. Dak ke longle ke vaisi nang ra lu. Dak ke la longle pupo chiri si adam la-an chetok kut vandet, pidet, jordet. Longle ke vaisi kechejorlo dak bang itum bang ke avelo. Pirthe itum paruhuplo. La kethim, kekim kerang kadokave la 150 bosor iphu phu kara sara kopima do. Lahai arong kadokave bang ke la 150 bosor an reng-ilo jene tene. Pen pini arni ke don ingkoi vel. Achethe simsim lo. Ha nane ke don ni vel. Nane ke virel. Mo pen Karagaon under along hala Ingti, Sangpo Ingti pu ke arong si virdetlo lake. Sangpo Ingti ke Karbi arong extinct detlo hako pen arong. So nangthaksi arong dopiklang hisap si un-e. Sangpo Ingti ke non la Solarlong area pulo. So nangthaksi Khorsing member. Khorsing member bura ta aphulo Kara Rongpi ke. Arloso line pen, apiso line pen le, apiso aphu pulote alang ta aphulo mati. So nangthaksi hala Sarongpi, Sarongpi EM, non Sorihajan Chiru Rongpi pune pine arong si do, alanglitum ahem ta highway adung terai matlo, Sorihajan Sariali pu kedam, Balipathar kedam ar-e. Hadak Rongpi arong ta nahok pen dak kalilo. Dak Kara Rongpi si pensi ako kedamthu aro bahang ho dak ta. Hadak Sorihajan si pathir damthu. Rong kepathir dong e thek thekthe charsi lunlo. Ijot be-ijot do-an bang kangchek kangton kadokave pini non neli ahok hok alam ningje an nangcharjudun nanglunlo. Me heno nangli thengre ta longlo, chokre ta longlo seta alangtum henlo. Lasi neli bang ijinso thuduklo, latum angreng nanglang muthote. La non la Kara arong asor la don ingkoi vet seta arle longle jor thekpo atum seta latum aphan kopi koson itum chingki chethansi latum hoi mensi itum dak a-mission ma itum klem nangpo. Karbi ahatot along itum 50-60% alongle kachevan thu aphan itum bang bor-i nangpo. La signboard det la kalilo, dak pen itum icheng signboard dak ke tarlo. Non abang ke ladak ke itum ke non along ke ne ta 144 along do. Itum ke ime kelang chekeng kedetlo te lutdun nang klem un-e. Ta chingki chethan pen na. Nane chiri ingkoi do, chiri ingkoi adim pen chiri kep en un-e. Chiri kep ha kopima koson ma chinine dal. La chiri kep along e idon chiri isi seta don kep jangpo. Lasi pini arni ari asor mata dolo. Klemrap pen nang Kara arong along don ingkoi adim abang ke don pharo pho don suri isi arong. Ha hako pen rongsopi dak ho. Kara arong ke lake ene kali dak ke bahari arleng ithe arong pulo mati. Dak ke rongsopi dak ke. Non dak highway ho suang den ho. La four lane non halaso gari kedam angden ke. Ladak ke hala Kara Rongpi aphan pilo pui ho, Chomangkan Karhi adim. Pini arni four lane pondetlo halai. Four lane pondetlo. Laso alongle tame non itum ido alongle tame alangli Sarthe Rongpi atum alongle lo seta angbong lom. Pine pine der ma kopine bang hapat dokok. Lahai ahormu an seta ladet de ilitum, laphan det kali. Ilitum kelang nangji masi area the-olo. Karbi Anglong a-border jongsi secure nangji pulote mo pen pubom arongsopi mokha, Rongbari mokha, lahai mokha abang pareng pakan nangpo. Ilitum abang ke latum aphan front bi pen seta ahut pen itum front dam nangpo, ilitum pathu nangpo. Karbi arong ha Dokmoka along monit ekdom cheteng halaso alomsi arvi ar-e Karbi side lo halaso alomsi chibong ekdom pinilo. Lasi halahai Karbi ajakong athe kethe Karbi atum abang ke vangsi la Nagaland border vang ilitum bor-i nang. Pini arni Dimapur ta jo kopi koson ne history lang pakak ke si komatne akhei atumsi mane atumsi cherai bor-idetlo, pini arni ke hotum ahormu cheplangdetlo. Ilitum tame neli pu abang bang alongri ta thi nangne, 1 inchi ta bang alongle ta bar nangne. Puvoiphit ta itum alongle, denevan neli ke practical lamsi ningje. Neli longle tahai pu. Neli phu hu tahai pu. Chiri pharo isi dolo, isi alam lo. Chiri pharo isi dolo, ma koson ne kopine blank paper along suhi maridun kut tahai pu. Pidetlo, isi alam. Pulote ladak settlement office kadokave record lang nangpo. Amen komatne si, amen si dolang. Pulote ilitum bor-i nangji ke, je nephu bodnam det na, nephu amen klangdet na ti ho pu abang le kachitherak nangji kalo nanglitum Rongpi asor ta. Je dak ke nephu longle kejor along amen klang ham pu, la abang ke mathari le. Hala amen keklang pen do hala nangli khei athe, hala ke mo rat ta nangli klem jongsi ahokpet, nangli ning matha jongsi ahokpet pulote, hala abang rat ta Karbi akhei ta idiya thi. Te ning chirui kedo kenangsot. Mistake keklemdetlo, hosut ke longle kejor lote arnisi ke mo a-district dunjui pu abang ke chininedetlo he. Longle kejor pulote amuka Rongpi hem asor longle si dunchotji bon. Mane ko abang XYZ si namchotji bon. Pu abang si matha ronglo. Ta pini arni an ke example ke chepaklang-et nangnelo, chini-etlo. Longle kejor mane alongri dunjui. Nangli halaso longle chiri ingkoi, chiri pharo isi longle jordetlo. Ladak ke nangli alang pai ingkai chenlo, ba JCB pen boundary hu chenlo. Hadak lutdam choksi nangli marthu irong, chengcheng irong, hadak thudam pongji pu ke hala aphan. Hala nangchinilo nangliphan masi neli si longle jor puta, neliphan nangnep chekpo hala. Kelutdamji aphan ta permission nangpo. Laso aphansi longle kejor pulo. Longle kejor ke la poisa kopima itum chepalardetlo. Halaso longle ke alang helo malik lo, sovereignty amalik pulote lake avelu chiri isi, suri ingkoi pu abang kalilo hala ke. Hala dak ke along konglong kongthai ta bang lo. Dak ke charlin chok ta bang lo. Che ekdom bek chemachar phak ta bang lo. Dak ke nangli right avelo mane dongdam kut longlelo jo. Ako nangli dongdam sita bang amalik hala nangli kejor amonit bang dun nangpo. Lasi nangli laso right ta pidetlo. Amat pini arni kopilo ma jorchet, jorchet, jorchet. Ma la don ingkoi nanglitum la Kara arong la do chom pen abahere ke nane chudam kok the. Bisa sete to nangtum chelang-et ra. Halaso Sigun arong, halaso Pharkong arong, non amat neli nang order pipo hala amistri rok dam pong tha. Nangtum ha nangne bon cheng ke. Arong ke nanglitum arong lo. Don ningkan 200 pen arong lo. Apoisa ta husu ta 20,000 ta ave bon. Ha 1980, 90 ahut along ke. Oh, sitame jo damjuilo, anke ladak ke nelitum anta nang-undun dun. A-ijot ke nelitum Karbi atum ta nangdun tuilo, nanglitum ta neli kechokche along nanglitum ta ijot ke nangdun toilo. Lasi, non abang ke itum ke kachingrum henlo jakong lo. Itum akhei isi chingrum pakka nangpo. Amonit do tingai nangne keklem dam bang 100 anta chok. Bang 100 anta itum abang klem unji pin nang klem unji. Chitun rut nang klem unji asai langpon pakka nang. Kara arong pini signboard e-etlo, itum target en nang, je Kara arong angbong itum don 500 Karbi jok. Konat alongle pone de, chinine dolo lagi. Solar alongle along tame jok dam lutji ne. Ha, solar ta Nagaland Border Protection aphan pulo mati di. Lasi protection pulote rat le protect ra choklo mati, isi alam lo. Hadak tame jok dam lutji ne. Konat ne Dudu Colony tame jok dam lutji ne. Khan Bosti tame jok dam lutji ne. Chinine dolo anta di. Itum ke non solom jui, itum ke klemlo, akimi aphansi klemdun, nangli ning biri. Rong asor, rup asor aphan ta ning pa-oipo nangne, non son chethan chimung pen isivet ajakong hoi pen la arjap nang, athe rong asor aphan ta chongthu jonglo, inut bang, inut ta vangpo, Diphu pen vangpo, gari bahari Bolero, Scorpio. Ya, ne gari ason thakthak Tata Harrier. Isi alam lo di, vangpo, chosma ki-ik nangthai plerpo. Nangtum, "Eh, ko sarbura, eh, ko rongpi, eh, ko sarpi, eh, ko." Amen nang-endai le atum ke. "Eh, sarbura dak la suhi nangpin." Kevang ke te ke ason lo kevang ila, ko bang. Kachidam thui ke sial ason lo. Chekap thui bang. Kevang ke ne henlo boss lo, arlo kedo ta ne loksi hele supply bang. Ne si pangreng bang lo, ne guard jo langtha. Police ta ne ke namdet lo. Laso system pensi kevang kevang ison kehoi amen si hisap ne ilitum chini-et lo. Kevang ke ekdom la te ke ason si akhemeta chipipo vangpo. Kedam ke nangli koson nung vetong atilu ponden ma thek nung longle dolo ke sial ason si kaji la ko bang. Kali ma lok di. Lason sai dile. Anke la rong asor chohai ni ma jakong ave ma de latum long bang athom vet. Hat! Bui ti ba chingchek le de kat et. Anke laso arong ke ahok pensi jakong pensi ke chedan loklo seta lason ke mo arnisi ke pilok lo de. Hoi pulote arnisi plung et. Duai helo sulo. Lasi ne pui bang ke dak ke jakong sengi pulote pine gate kimchot. Welcome to Karbi Anglong pa gate ekdom somar pame pen la gate pen le protection kali di komarli. Ne bang ke ta pota sota pinoi council along ta di. Pota sota kopi ma isi system ako lapu ma ke pi thekthe le bang ta. Non amat itum jo council aphan ta koinu la. Council aphan ta khali isi bang la bang ke lalo je Nagaland border asor longle jor-etji pota piri pu bang kalilo. Pota bang ke pi nangpo seta identify pakka nangji lata ne pi pangtar pata heno lata. Pota ke kiron rat po hormu kali lake le non son nangthin chepalang noi de chepalang no dang. Dak Karbi aphan nangthin chepalang no chor man. Mane belek belek akhei atum aphan bang ke ako backdoor pen pota pidet puyat bang netum ta arju thulongle de nangpo. Lasi pulo mati pini arni ke jongsi laso kechokche si dambom lang pulo dak ke arleng ithe ta aman avelo, arleng su ta aman avelo. Jongsi nangchinidet arni ma je nang ta kanghu aso chot pulo hala kanghu aso respect si rat ta nangpichotpo nangpha. A respect bang nang kachikrong ke malik. Akam keklem nang chonghu aso. Pulo kopusi nang malik a right nangphan nang aman nang aguru man nangpipo. Lasi son alongle dalali atum do, 90% ilitum Karbi alongle dalali atum do. Lapen kaprek kaprek akhei ta do de. Solom Nepali akhei ta solom longle dalali dopik. Bihari akhei ta solom longle dalali dopik. Ha, Bengali akhei ta solom longle dalali dopik. Neke akhei amen ta ningje-et unlo ti, athe kopi ma dalali pusi dalali lo. Abe amonit ta nangpaklang nai de nang hisap unlo. Seta lahai ke mo apor nanglepo. Non amat ke longle dalal do-an ta Kara gaon ke isi ajakong nanglut-etlo, nangseng-etlo. Ladak abang ke kachere si kimi. Phere ri seta chere tu pule bang. Ha, Bible verse along na do ma didi. Son athak si, phere ri seta chere tu. Itum abangke lalo ning chirui do pulote klem ra penang vang oi. Karbi arong kepathir thuji ningkan 200 pen akara Rongpi arong kepathir thuji pini arni Langtuk Chomangkan adim ta bang, kara aphan karhi adim ta bang, Phubonglong ahatot si dolo. Arong asor abangke aron barim chi-o-et pen, ne la dhorom alam seta chingki phun phun, chingki dak dak, chingki ak ak ta chok ilitum. Mane aron imi dolo mati Lokhimon dhorom. Mane ke arlong chuhu dolo. Isi alam lo di. Amat ingke, lake akheno pule neli pudam kali di. Amat hala karkli kaphejo atum ta avedetlo, kurusar ta avedetlo, arong ta pusi. Hala mo pen pubom ma Chojun Chomangkan lahai adim karhi adim anta kiroi khaji a system ta avedetlo, abang avedetlo, amonit avedetlo. Aron barim ahormu ta odunno saidelo lasi ne pu abangke lahai problem an abangke alangtum amethang ta iphu athak rek jon ko-an si do ma ke methang si chinine mati. Arek nangpi abang do nai mati di. Lason athaksi non abangke nelitum nanglitum pusi pu nangnelo, ilitum isivet pen klem nang. Hala kaprek kaprek aphan abangke klem nangne. Lapen an chomo avedet abang nangpunoi, neli hem asok seta neli methang agari along thapon nangthon. Non amat ke an nanglitum aning chepading ding chetha. Ahok alam lo hem vang oi pini arni sang avedet, sok avedet, pini avedet. Ake-ong nangpi mo ave, seta neli kechovek arang tik pen seta neli nangche-olai dunsi neli nangpidunji. Non amat la don ingkoi kereng detji ke lake le chethan nang ningkan isi sang idon don la-an pulote chesa ma. Hala LAMPS atum le sang nangronre pu sai ilitum chirung den. Kara asor aphan ningkan isi ke sang netum ahin pen free. Sitame ne pu abangke longle kejor along abang non ma jor nangne la pen jor-i thai na avelo kara asor abang la abangke ne chinile he. Ove kethom phli si pu jorlo. Sitame komane mane si non aphi an abang nangpathulo. Mane akhilari andar si mepdun choklo. Arong abang ning chipabiri noi. Athe nanglitum det kali hala neli dobom arong ta. Hala dak ta sonlo obostha ke. Hala anta par-etlo ti non abangke. Dak Dimapur pen 20 kilometer, 30 kilometer anan puta hatoka ha hidipi pale-etlo. Avelo puta keroi khai abang avelo. Kachikrong ke bhari bhari agari si vek non anta, ne ta lason, ne ta lason. Ili hijan abang nangchohai unji. Neliphan tame nangtheri. Nangphan chiklo jonthom penlo nang-iri lok pu message nang-itabi he. Nangphan chiklo jonthom penlo nang-iri lok, nangli nasi dolo, nangliphan nangchetong longle. Oh, sonji. Sitame la-an abangke hala nang-ether atum ta chini nang. Je la-an kaphere abang pulote la-an klem ta klemklelo ilitum. Kithi kereng ji chininelo la ko atum abang pusi klem ta klemlo. Laso along abangke arnivang ma ingnek hing kachingki melok pu koso arup ne mo biswarup kachiduri ahut ke jakong ta thurpo. Keme keheno akam ta itum klem nangkok. Anang dengsi non vanglo. Practical nai. Diphu chisong chot, chisong chot, memorandum pichot abangke neli ke lang tang tungdedetlo. Ining ta non ke chithi ta athai ta avedetlo. Jakong thurplu nangpo. Practical ground zero along klem nang. Border cherai komi vegi pulote nane ha nane media along paklang un chot. Social media along ha lapu ko nane ka visit dam pu abang to na. Visit non son visit nang. Pini pen signboard ke-e, pina pen longle kethi. Kedamtang alongle kethi thu. Bang akhei ahatot kedamtang alongle kethi thu. Penapdik ke ako ting kachevanlo, cement post chevanlo, rong kesenglo, hem chikimlo, hem amihi kethu. Teron hem idon, Rongphar hem idon, Ronghang hem idon, Rongpi hem idon, lason si ilitum abang welcoming nai ining. Dak a local a Karbi atum aphan kachiningri abang ke neke, ne methang pen chenglok lalo je. Balipathar sor diko, Deopani sor diko, Silonijan sor diko, Diphu sor diko. Laso abang matha nang neli. Nane Sarihajan sor diko. Ha nane ho Hidipi Dillai sor diko. Local amonit. De itum local a priority ho pu abang. Itum la ma misguide ho lahenlo anta kaheno abanglo. Athe nang Nagaon pen ke ami akevang problem ave. Silchar pen kevang ami anang problem ave. Bihar pen kevang a Bihari nang problem ave. Kachipa-ok ponlok mati Nagaland border di. Indi nang kopisi nang ha ladak Manja pen kevang Arleng aphan kopi kamlo nang problem ni. Lalo local atum aphan chiningri abang ke. Apen ke hala Hong pen kevang a dalali hero mo pen a teke kevang lote teke kachidam thui ke sial. Atum aphan ta isi ke chiningri kangtung abang lalo je. Nanglitum ta vangra, nanglitum longle chojor tame. Vang-o chojor dikang-o, neli ke la chojor ri pulote kroikre mati, kitoi alam kroikre biya mati. Lasi longle chojor dikang-o. Sitame guruman dodo mati di. Lahai Rongpi sor jo la-an jinso meme ma, anpar latum ta ha arnam along dunpo. Latum pen chingki chethan ra chirikep jor dikang dalo nangli ta obostha avedet ma. Lasi longle dalal nangchoklem nangkoklo mati. Nangli ta obostha kave ongsi ahokpet nangli teke kali. Nangli ta obostha kave ong kecho mo ave ongsi nangli ta longle akam nangchoklemlo. Office ta laso alongle akam nangchoklem along pen chiri kep alongle jor tekang pulote chiri ingkoi alongle abang Karbi hatot tekang thunoi, ba nangli rong amonit chevan thunoi, don ingkoi arat dak, Karbi arat dak pa-ong tekang. Lake lam chot pini ke pahan cha chot pu kali. Sitame neli abang pini non lom ke social media akai mate hadi. Pini laso alam ilitum ladak chingvailo, laso alam ako Karbi akhei atum along an abang adon tin heme jangre kibi kithi aklimang pha atum along ta le nai. Ilitum kam klembom, laso message abang ta bang ta chinine, logote ilitum sonsi klembom. Dak legal advisory le vang oi, kopine le chidan kachisong pulote lalo mati. Hala hemprek ta hang, seta bang aphan hemprek kechonghoi si itum kehang pi ta chonghoi pu la bang aphan pidet thilak lak. Alongle ke itum akeng ang ke itum ke longle hatot, longle athak avelo. Itum ke tap amir pu yat si rungkok, kevarpit, hapu pondet, hapu rungkok, hapu nane pondet, nane saisi lalo. Lasi, neli pu abang ke non abang ke kadokave ta ilitum abang ke lasi ning do nangpo. Longle kejor aphan heno pulote heno labang pu nangpo. Ek number, apen la dadagiri chepaklang le ekdom chijeng toi gari. Pini itum kam imi vang aphan ke ne ta monit hang ove binong he. Gari hum phom throk ve. Sitame ene aphan nane longle thi dam dak poisa longji pulote nangli gari hum phok kebak chijengji escort, CEM sir escort ke aphi sibi he. La longle kethi atum abang si chijeng ta chijeng ta. Kopi pulo ne, lasi ilitum abang Karbi akhei lu mane lupik. Kilu ta ako kachingkino, chingkinopik. Akechokche an ke ilitum akhei along si do-et. Lasi neli pu abang ke ilitum ASRF battalion camp ta dolo. Ariri ke ilitum bonun krai nangpo non bor-i na. Mane bang alongle malik binong non, phu, la lok sarthe alongle lo chiri pharo tahai pu. Malik aphan nang chiri kep pina, ilitum chiri phlikep ulai dina. Chiri phlikep ke ekdom welcome nang nane nane. Message pinang. Vang oi. Thurno diko ho da ho Nagaland border Diphu chalo bole. Ha aphrang Jayanta Rongpi pen Holiram Terang lake jale Diphu chalo dunji manang pa khela son he. Non abang ke border chalo lo. Border si vang nangpo. Kevirlo. Nagaland border kepajokji aphan abang ke itum rat jongsi isi ve. Apen asap sup ap tangka maha chirung chirek pulote itum dak ke 50% alongle ke la ningkan thom angbong vandet un lake ne guarantee le lake. La-an abang ne abemar dak chini pakka. Sitame ha block 1 block 2 akhela abang ke hala abang le belek le hala ke. Hapu ke la ladak pen chetonte. Sita Nagaland border ta border ke nahok ta border mati. Apen Karbi Anglong mo arnisi chingthurdunji, chingthurdunde, paphrangdunji, paphrangdunde, bang aphan parji, parpe ke, adim ke, achethe abong ke, akarjong kedo adim ke, Nagaland border henlo. Capital ke, capital pu alam abang ke Diphu ke la-an le important ret kali. Diphu ke capital larphak penap Singhason along pondet ta chok. Penap dik Dokmoka le Diphu, Karbi Anglong capital le bikok ta chok. Bokulia Rajapathar le bikok ta chok. Nane West le Hamren le capital pu ahormu ke bidamkok ta chok. Sita bang arnam kethip si lason binak lo ho. Pini arni Dimapur ari si Karagaon, Balijan, Bongrung, kadokave laso line ke so ari dak si dokoklo. Burma aphan an non Act East policy ateng pen di ha Thailand tokta India atum trade and commerce business by road pen keklemji laso aphan si la four lane dak vanglo. Achethe ari lo dak ke strategic pu hele English atum pu strategic a-location lo. Monit atum le abang arjon along ta achethe, Ravon le achethe lega avlo de thilo. Pu ason dak thaksi Nagaland border, Dimapur border alongle ke importance ke la-an binong lo lake. Pini arni dak le ilitum isivet Karbi akhei dora Karbi Anglong bon, netum nithom aphan bon chek pu. La nangtum tebok terai atum longle nangthi-onglo, netum bon chek pu pulote halatum chiru bo itum along nang compel pu. Ilitum pressure pi pipe ta la Dillai pen so dak la Nagaland border han. Dak le ilitum Hemprek palongji ta dak pen ta un, itum Diphu dam ti nangne. Ahokpet mathalote dak le bon kling, bon kling, bon kling, bon kling anta. Sorkar e pi mati koli hala hangjo he, latum aphan hang oi. Chingki noi pukok pu central government ta. Lasi dak abang itum abang jakong lasonsi pangrum nangji ho. Don la-ansi don suri kep ba Karbi janglang Nagaland border longle thepik lang. Longle ke nani nita dopik. Sita ne pu abang ke important. Inut amonit abang kereng daji pulote important, achethe ke important pik puson dak thaksi. Lake le iri abang nangthum pong sita iri ke akaprek le puthon Pini ason le artificial le bonai ta reng lang monit ke. Sala ichite angden bang horvang ma belek, ingchin bang plap ya ke chokche lo mati. Lasi neli bui bang ke important pik apotsi ladak than bang bo saidet nanglang. Baki akeng, nane ari avedet akeng lokpong hala bang ke mo pini le thonchot sita reng pu. Sita strategic allocation bang itum importance isi chi-en nang. Klem pame dam pame nang. Longle phelang kadokave ta ri thing ri, methang tangka ke dor un-elo. Neli pen chenglok majok ta CEM, EM chodet atum ta tangka dorde. Ha Chief Minister chodet bang ta dorde. Tangka ke ha Prime Minister le chodet dorde. Ha America President ta tangka dorde. Tangka pu ahormu ke lason ho je tangka ke majok dor un-elo. Lasi tangka aphi karplung logote nangkhai chepavirdet, nanglongri chepavirdet, a mistake bang ke ahero atum mokha aphan laso choningri lo je. Lason ne klem nangnelo. Klem tang an ta klemlo. Thangthe. Nang ta klemdet sita ne ta kejor alongle do pulote nangchethan non, nanglongle ta ako thi thu nang. Anke alongle pu nang. Belek ako Karbi arong seng thu nang. Klem ponbom nang. Lake itum kechenglo chethan pon mir nang. Lapen non lahai alam itum akam keklemlo pulote lahai alam a message kadokave ke penap arni ako langroi parai aphan pale ke ako itum akhei atum si ako pale thulipo. Lasi halahai angbong pen itum hedi kaphere biya kali. Itum bang ke klem dak dak, klem phun phun de nangpo, palang mesen nangpo. Akimi keklem aphan ke non son jo signboard ta kecham kecham si nangtarak akdet lasi mo pen halahai ta siri pan pan de lake. Ha, bap long hala, bongnai long, siri pan, siri kut kut de lake. Mane atumi tumi di klemlo pini vanglo. La-an le itum tongte pulote abemar ke treatment athe ICU alongsi dolo pulote lake doctor an ta chehang-etpo mati. Inut a patient ke lake ne das normal along le dodun hala ward along kalilo, lake ward along ponlo lang, lake ICU along pulote intensive care unit hala aphan ke ekdom mane extra care nangpo laso patient aphan ke. Non ladak lasi Karagaon, Balijan, lapen ke hala Sing Killing, la Roland Killing sar atum a area kadokave, laso alom area ke nelitum anat apart ke lake achethe simsim jalo ithi pu. Lapen thilot aphi amen vanglang pada kalilo. Nagaland border ke la non ilitum ove last thek tikang longlang, inut banghini pekok, inut banghini kachekok, mo aphi ke theklongledetpo. Athe four lane nangle-etlo, aphi ong phere ong Karbi te kat ongpo. Non solar project le vanglo te ne matha tengte don thom baksi dochotpo bon. Athe laso poisa pen nani nani longle chenam unthupo kat-etpo. Lahai khatang. Lasi solar project non kevang pen kedengdunji arat dak a local arat la-an ilitum avelang he je Karbi atum mo non ningkan pharo ta malik chikrong longpo pu. Ne matha ke bang jongsi 10,000 dokok Karbi kali atum pulote Karbi atum ta 1,000 bak ke dokok ne, do ke doning. Athe bang phokevet pulote rai un-e ti lagi. Alongri si rai nai mati, ne buji chot nang buji chot ke un-e mati. Lasi teke ke longri si jonsi dochoji pusta anglong ta do-o mati ha. Ne matha ke bang 1,000 bak ke dodor lang itum Karbi atum. Lasi ne ahin pen bang lalo. Chethan dobom nang kachethan ne dak si kangton lapu kalilo. Chethan bom, idea vangbom kadokave po. Isi bang ke rong asor aphan bang ke non itum lam ining arlo lam chethan lindaklo. Lapen alanglitum ta pini arni henten puta solar project akam le nangklem seta ha nani nani pen atum si latum aphan ta pakan detji. Hala malik atum bang pu vung tikpo hala. Bandor nas puson he, thero aphan pakan puson he. Ki upar alam kali la-an language si neli use nangkoklo. Thero aphan pakan bandor nas puson si ilitum aphan bang nangpakan reli. Neli pen chinglo. Kekan nangloklo. Neli ta non ta chinilang solar ke konat pen natong vang ini. Mo pen inut amonit ulailo solar a list ke lahenlo dak Kara Rongpi arong pen ta pu. Ne langtung te ko lahai pu. Mane ke solar a list kelang isi koloko photo nangthai lang ne ta chisevi. Ne ta mo dikdar pi council aphan patahai. Ta neli ning oipik. Je mo pen neli phu phu atum kevang le ha nane Singhason pen nangsunlo. Puke Dhansiri dolo kali ba osomar atum aphan chethan deka. Puke Langroipi dokoklo ako Inglong Ikpi puke Nakanara adim lo pedun un-elo. Aphi nangchirui cherlo sulom dokoklo. Ove throksi nerkep pen lo bon kedo long bialo non pen det abang ke mo next ove kingja avedet. Lasi lahai solar ta poisa ke nangji. Sa laso poisa ko-ansi kam pi ma la ta ilitum matharai ni. Lapen solar project pu alam abang non neli lahai alam kaningje mane hala mathathu nangne je solar against lok si lahai klem ra kali. Neli ke ahokpet ke stand ha kecheng ahut pen ta clear ilitum ke je solar aphan ke ka-disturb pu ta kali, ka-welcome pu ta kali. Khali nelitum rat aphan nangpa-clear dak deda. Nangpamanghu pen nangbiprong. Alongle bang dunjuipo, neli longle avepin tahai, solar along. Seta neli ta arai kedo amonit binagi, solar ke dak ke boundary nangpaichetpo, so ari kedo amonit binagi. Bang ahom parok vang-o pu, areng ke neli ta sodun tahai pu. Laso kachimatha si society abang ta hala dak isi a-reason binak lo isi, ilitum si dak ke abemar ke inutvet abemar kalipo, kadokave abemar binak pu la ilitum klemdun langdun pame nangji. Lasi Karbi Anglong ahamphang asong atum aphan neli choningri kali, Karbi Anglong arat atum aphan si direct council aphan ta neli choningrire lo non ke. Kachoningri ahormu ke long ta longle mati di. Lasi council aphan ta choningrire, hala Karbi Anglong ahamphang asong do-an aphan ta choningrire. Lapen athe hamphang asong keklemdun ta rat mati, ahokpet. Lapen council atum ta rat mati. Lasi kadokave ilitum la, lahai lote mek kopine asong aphan choningri chot choningrire, laso alam ta vanglepo. Lasi itum Karbi akhei atum, SA akhei atum, Karbi arat atum aphan kachoningriji ke, nanglitum ta tangka chithi ngoi. Tangka chithi ngoi, nelitum a-phone number penang an do, Nagaland border ari longle kenangji pu nangkehang do, non ta bang pharo pho sose ho. Phone along la, neli phone along ta di, Nagaland border ari longle nangji pu. Lasi neli ning arongpik. Means a-Karbi atum isi atovar chithoerlo. Longle lake thik pilote a-Karbi atum vangpo. Dak ke na negative ke-en nangji alam avelo dak ke. Longle ilitum abang thek muchor re muchor kachikrong atum abang ilitum longle thik pinangpo. Jamela longle thi nangpo. Laso longle alongsi pini arni Dimapur ta bang pusi klemlo pachundetlo. Majok atu e a majok amei kalal la cho disturb hai pusi bang endetlo, lasi history pamandetlo, lasi choklo so ateng si dampo. Lasi anuttin ta pu, arjile dingchet pu nasta lamthe isi isi bak seta. Acha, mayat hala hai. Kiba risomar atum nangtum bor-i tha, kiba, hala jirpo atum la, samosa pipine do la chiron phui nangto. Chobom Karbi arong ke itum abang ke seng nangpo, rong ke bak seng a. Lapen non abang Kara Rongpi pulote Kara Rongpi padovet nang, rong kimi amen ta ir nangnelo, la Kara Rongpi padovet nang, dak le arat le nangpa-ongdun nang, jakong nangpidun thu la ansose nangpidun thu nang. Athe dak nane nane pen atum ta longle chijor cho seta belek belek akhei atum non he si jo, acha Rana Bosti ke 19 ko-an hala. 1984 lo Rana Bosti vanglo, voters 1000 do. I arleng inut ta ave. Rai Bosti ke 1952 lo vanglo, ladak ta 1000 ne do vote. Son athaksi Tebok Terai lason arong, Rebo Bosti ta ladak ta 400-500 do vote. Kara arong ke dak ke 36 vote ho neli hisap elo. La alangtum nangthan dik this ta neli chinine 36, 37 si do. Lapen lapu Longkathar arong abang pangrumpet pen 100 cross chet atum abang. Lasi dak ke nanglitum ke vote kejok ta dak Lahorijan dak malo bo ya di. Dak malo. Chijinso meme mama.